Ena mua ni yabaki oqo, era a kunea kina na ovisa mai Nadi e dua na ibinibini waigaga se iduvani, e 3 na tani na kena bibi. Sa vakaitamera sara, qai vakadomobula. Ni keimami se kidroataka tiko ga na levu ni waigaga e kune oqo, sa vakaraitaki tale mai ni kune tale e dua veimama na tani. Ka ra sa vaqaqa tiko na ovisa na tikina oqo. Era sa kau mai e lewe 10 vakacaca na lewe ni vanua e Viti me ra vakatarogi, ka vakabauti ni na dewa ki vanua tani na veivaqaqai oqo. Ka ni nanumi ni usausa waigaga vakaitamera oqo e a vakau tiko ki vanua tani me qai laki volitaki ki na kena makete. Ia, sa kilai tiko o Viti e toka donu ena gaunisala ni vakau waigaga kei na duvani era curu tiko mai oqo me vakau ki vanua tani. Ia, oqo ena qai kilai ni sa toso na veivaqaqai ena iusausa levu duadua beka qai kune oqo ena noda vanua e Viti se na Pasifika. E siqemi ni sega ni matai ni usausa levu vakaoqo me yaco mai ena noda vanua. Era sa vakau oti mai ka sa volitaki oti vei ira na kena itini era qarava na kena makete me ra vaqaqai, ka sa tekivu oqo na kena ilakolako eda nuitaka ni da na qai kilai ira kina ni ra sa vesu ka lewai o ira era volitaka na waigaga. Era vakaveikilaitaka kece na cakacaka oqo na kena itini. Era sa kila ni rerevaki na cakacaka oqo. Ia e matata sara na nodra cakacaka ka veitauriligataka. Baleta ni mai volitaki me da vagagai kina na lewe ni vanua. Ra mate dole kina na luveda ni volitaki na waigaga. Sa ivalu rawarawa duadua ena gauna oqo me valuti kina e dua na matanitu. Me ra duvani ka vagagai na lewe ni matanitu ka vakamatei ena iduvani. E sega ni vakayagataki nikua na gasaukura, oqori sa ivalu makawa se na dakai. Me ra vagagai ga na lewena ka vakayacori tiko mai na iyalayala ni vanua ena Ceva kei Mereke ena gauna sara ga oqo. E sivia e 300 era mate ena dua ga na siga ena waigaga na fentanyl. Ka curu tiko yani ena southern border, na iyalayala ni vanua mai Mexico. Na waigaga oqo e buli mai China ka qai vakau yani vakailoa ki Mereke. O ni na nanuma na yaco mai ni COVID-19 ena 2019, ka ravuravu e vuravura taucoko, wili tale ga kina ko i keda i Viti. E se tiko ga, e se tiko ga na manumanu ni mate oqo, ka se ravuravu tiko ga e Viti edaidai. E vuqa na waigaga sa vakayagataki tu e vuravura. Ko i keda e Viti, eda kila na marijuana ni da sa tea vakalevu. Sa sega na vanua e vo. O koya ka kune oqo mai Nadi na methamphetamine, ka vulavula me vaka na wai masima. E vakabauti ni sa saqa tale tiko ga e Viti na methamphetamine. Ia, e oka ena waigaga ni veivakamatenitaki se duvani. E vica tale. Dua, na yaqona. Kena mataqali kece ga, yaqona ni Viti, na yaqona ni valagi. Na uburu, na siviriti, se caquru, se siviara na yacana. Kei na ceru benisini, na glue, kei na waiwai ni torotoro. Au cavuta tiko oqo eso sa kilai ni vakayagataki vakalevu tiko vei ira na gone kei na qase. Ni dua ga na wai se kau e gunuvi se laukana me yaco kina na mateni, sa i koya sara ga oqori na waigaga, sa wili ka okati me waigaga. Na ibinibini ka kune oqo mai Nadi e vakaraitaka tiko na levu ni waigaga e vakayagataki se volitaki mai vei keda i Viti. Dina ga ni rairai vakau tiko ki na dua tale na matanitu. Ia, kena irairai ni qai mai veivotayaki ga eke. Au sa cavuta oti na vakayagataki raraba ni duvani ena loma ni dua sara na gauna balavu, se tekivu sara ena gauna nei Noa mai na iVola Tabu. Sa idewadewa tiko oqo ni noda vakatovolea eso tale na iduvani vovou e kaukauwa cake ka ra qai basika ka buli tiko e vuravura edaidai. Ia da taura mada ga e koya eda kila levu tu: na vakatavako, kei na gunu yaqona, yaqona ni Viti se valagi. Sa idewadewa rawarawa ni noda vakayagataka na kena vo e kaukauwa cake. Sa oti oqo e dua na gauna balavu ka sagai tiko me vakalailaitaki na gunu yaqona ni Viti ena isoqosoqo lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Au lewe ni matalotu oqo kau kila. Au nanuma ni a tovolea na qase levu sa vakacegu, o Reverend Tuikilakila Waqairatu, me vakatabui na gunu yaqona ena Siga Tabu mai na mataka lailai me yacova na bogi levu. Me kakua tale ga ni volitaki na yaqona vua na italatala. A sa kune na gauna ya eso na italatala era tuki yaqona ena Siga Tabu, era volitaka tale ga. E tabu tale ga ni vakayagataki se vakayacori na gunu yaqona ena itikotiko ni talatala, siga taucoko mai na Moniti ki na Moniti. Na vakatatabu oqo e vauci ira taucoko na lewe ni lotu era siga dina. Ia na tavako sa vakatabui sara ga vakadua, baleta ni sa vakadinadinataki vakavuniwai ni tawa yaga ka vakacacana na noda bula kei na noda gacagaca, me vaka sara ga sa volai toka ena kena pakete. E kaya o na italatala Tuikilakila, na yagoda na vale ni Kalou. E sega tale ga ni noda, e nona na Kalou koya ka bulia. Ia, oya ena vica na yabaki sa oti. Au sega ni vakabauta ena ka au raica ni se vakamuri tiko na veilawa oqori. Eda kila ni a sa vakatabui tale ga na iluva ni tai. E dua na itovo vakavanua vulagi. E sega ni macala ka tubu mai vakacava. Ia e buli beka ga me sotavi kina na nodra via gunu yaqona na lewe ni vavakoso. Au kila ni na tarogi kina ena vakatatabu oqo na noda dodonu na tamata yadua kei na galala ni vakatulewa. Ia oqori na gauna yaqona ni Viti. E dua na tikina eda sa qai kila. Au dau liaca niu rogoca na kena veitalanoa. Na gauna yaqona ni Viti, e dua tale na tikina e koto kina ni kainaki ni vakadukara na noda gacagaca. Sa oti na gauna yaqona ni Viti eda sa kakasivi yani ki vale. Sa qai lai vakasamataki tiko na kena isava. Me sava vakacava? Na cava beka e ganita? Dua beka ni barasi, se sa ni sovu, se dua tale beka na kena wainimate. Ni da sa gunu yaqona ni Viti, eda sa vinakata sara me sava. Ia, e vakaivei e duka na yaqona? Ko na yaqona ni Viti. E vinakati kina na waibuta ni sabutu se kava nana me sava kina. E vakaivei me vaqo? Me sa kakua ga na kakua. O ira na luveda era vakatovolea na ka kece ga me ra tara na we ni vako, me ra qai kila na katakata se batabata. E sega ni mana na ivakavuvuli nei ta kei na. Era via tara me ra kila. E so na ivakarau ni basulawa eda sa raica tiko oqo ena kena vakadomobula, e vakabauti ni oqori na revurevu ni waigaga. Sa sega ni kune kina na nodra ivakarau e tu vinaka na nodra vakasama. E vaka eda sa sirova sobu tale na nodra ivakarau ni veibasuraki na yavaiva. O ira ka sega na yalodra. Ia ni sa vodo na waigaga, sa yali na ivakarau vakatamata. E dua na sere eratou a lagata na Senimaqo mai Nasova, a nodra matasere na ovisa ena dua na gauna. Vaka toka oqo na qaqana: Wai oqo e veivakasesei, ra kocova na iTaukei. Sega niu taroga se ilavo nei cei, se me ra gunu mateni me baleti cei. Sega niu kaya ni ka ca, ia keda sa bau dau tu vinaka ga. So era moce ena vale ca, era gunu mateni wasoma. Na kena inaki vakavuniwai me mai wai ni veivakabulai. Ni da raici Viti ena gauna edaidai, sa vaka na curu uciwai. Ia sa toso dina sara ga na gauna se vakaivei. Na matasere oqo e a se katoni ena vale ni walesi ena 1960. Sa oti oqo e 60 vakacaca na yabaki. E se dina tiko ga na nodratou qaqa ni sere. Na vakabekabei ni gunu yaqona era dau buli sere kina eso na kena dau, era dau ni vucu me ra bulia na sere ni gunu yaqona. Gunu ca na yaqona ni bameti o tagane, gunu vinaka vei au ni lose o marama qase. Koya oqori na mataqali gunu sa taka vakalevu tu nikua. Na gunu vouta, baleta ni dau tini ena lasa i tuba. Sa yacana tiko oqo na kava barrel nikua. Baleta ni vakayacori vata kei na butukai vakaivua. E dina ni dau qaravi na yaqona vakaturaga ka rokovi e dokai ni vakayacori vata kaya na kena inaki. E dau coba oti ni sa vakayacori oti na vakacacabo. Ni sa coba oti me maca na yaqona, sa oti na kena inaki, sa dolavi kina na galala me da dui lesu ki na noda tikina. Na yaqona vakaturaga e qaravaki, e vakaiwase. E dina sara ni maqosa kei na vakaturaga ni bula e taurivaki vata kei na kena ivakarau. Ni sa vodo kina ko Sivia, o Ratu Sivia se ko Adi Sivia, sa sivia ga na ka. Sa basika sara na baya, na sakasaka kei na sakubeta. Na ka kece ga sa dravusakulukulu me kune e dua na vakaturaga ni sa na baleca na ka kece ga. Au lesu tale mada ki Nadi. Na cava beka e kune ga kina mai Nadi? Eda vakabauta ni baleta ni rawarawa na kena votai mai kea na iduvani e rawa ni vakavodoki ena waqavuka se waqa mai Viseisei, mai Vuda se mai Lautoka, se vukataki ga mai Namaka. E vica beka na levu ni lavo ena rawa mai na vaveimamana tani na iduvani ka kune oqo? E tukuni vei au ni sivia e 2 na bilioni na dola. Au kevaka wilika na 2 na bilioni, ena rairai siga rua tale ga, bogi rua na kena isau. Ia, sa mani sega ni yaco ki na kena makete na kena oqo. E suruta na vusi na kena oqo. Ka ni sa qai matata na kena itukutuku. Kevaka ena qai vaqaqai vakamatailalai sara na volitaki ni duvani oqo, sa na tauri kece kina na kena itukutuku me da na qai rogoca ena dua tale na noda gauna ena macawa ka tu mai. Ni sa moce.